Mar khe phaio bele daily. Ano mui kwlang phaidi khen sapui ko, bo mui sumya ko. Abaja. Hello everyone, bahai tongbai kha khayo norok kaham no tongna hwnwi, hinkhe norok no tisa haino haino kwtal vlog lamsogo. Thangnai vlog o nokno ang mo khum phunukha bar bar no, o khum kormo colour khe barmani, hinkhe o khum no tabuk ang khibi risinai, bo hasa hamliya hinkhe tonwi tang khaisinai. O je gulap khum kai tonwijak kwrwi da, o top bai mo top no change khai risinai. O gulap khum top hinkhe tiksa top se kono ta, hinkhe o je khum hamya ang tak khibna naimani omo hinkhe tiksa khum top toro, hinkhe ang uansukha o khumo ha bo tiksa chaknai hinkhe gulap khum bo tiksa haman hwnwi. Watwi bo phai tongo ser ser, yang twi bo kwlai tongo hinkhe ba satungo hinkhe thwi thangnai hwnwi watwi phaisa sakno ang bono se risinai hwnwi, hinkhe tabuk mo gulap khum no ang o khum top kotor o rw rwsinai ta. Hinkhe thangnai vlog o bo nokno phunukha na ani nok sar paiya khu, hinkhe tini bo tangna phaijak no, hinkhe haiphano ordek riwi nai, ordek thepai maliya, hinkhe aboni bagwi no ayang kinaro watwi wai tongkho jak kwcharo simi se tin thepai kwlango, tamo bagwi hinkhe satung totung ya diba, hinkhe aboni bagwi no borok tungjago, hinkhe ba borok phungo khaiphainai hwnwi, hinkhe borok thang paikha ta khwna phungo phai khaiphainai hwnwi nai. Samna aro khum bwsa rok tong, khum naithok naithok khum chara rok tong, ano invite rwdi. Phaina phainai. Omo khali wng tongkha. Omoni bagwi nang kaisa khum. Omo khai pun chawi nai hamya wngma se. Bahai ba hamthai khe tei bwlai rok tongwi. Ang o khum naithokjago, omo musuk rok chugo. Bo ma khe sana nai. Abo khe oro khe kwrwi kha ta, khali wng tongkha. Oro bai khum nango, comment khaidi, sabo khum chara tong na phainai. Je khum rok kaiya wngbai watwi phaio hinwi je thumani tabuk thoma sao hinkhe bai call khaidi se obo. Tini hinkhe chini nogo masong kwrwi, masong bera thango ba bo kwrwi, kebo kwrwi hinkhe aboni bagwi no mui songliya hinkhe ba, hinkhe bai bo saimano tini chini oro ma kwrwi hinwi hinkhe bai ano call khai ro, mui na phaidi nwng songna selai o hinkhe ba hinwi hinkhe ta bai soro thangwi nai mui naina thana nai tongo. Hinkhe maising no songwi rikha twksa ma song kwlangkha ta hinkhe ta mui nai phainai bai soro phainai mai chanai. Ano mui kwlang phaidi khen sapui ko, bo mui sumya kho. Abaja. Oro tam sido. Kangro baja. Hingke tabuk ohor sinai. Mui kwlang kha. Tam hingke para. Ganda tani copyright claim no. Noka sa sale bela gana gana si. Hingke on bagwi no phai mano ta hor sal phano. Tak thangnai. Thang yak ne phunukgani ta mui kwlang ang. No jang mui songma phunukgani hai phano. Tei phunukgani ta tam tam kwlang kha. Chalo. Watwi wana nai tongkha, pat pat ma thangnai. Sati chukjak ya. Sok pailang ha. Hingkai nogo borok kwrwi hingka hingkai. Tam hai, tam hai ngo. Na disi gina. Sok paikha, ang bo saimya to tam tamo rohoka. Mui wng namo khe je tam. Tam tam rohobai suka. Tam hingke ang khwna bo songma chanai bwla. Hingke mwthung to tongo, haiphano bai rohoka ta. Moso kisa tiya rohoka. Tei thok kisa. Omo khe to mui mon bagwi thangmani. Hingke oro jinga rok tongo. Jinga kisa tongo, phantok kisa tongo, mikhumu kisa tongo, mikhumu bwtwi mikhumu. Sok se tongbai kha, hamya hingke. Tamo hingke kumui ba joto borok se saimya do. Kumui ani bai ni bwsai ta, kumui. Bo hingke dokan rwo ta, eko vegetable rok. Bazar rogo phalo tamoni bagwi. Hingke borok rok mwkhwtwng aswk obab rok kwrwi hingke ba. Tubu ta, rohor rok ta. Hingke mo tini to ang mui tukha, khwna tang songchana nangnai bwla. Hingke aboni bagwi no bai mwkhwtwng rohor kha tei khe tiya. Haiphano ang oro je chaya manwi mangsi kangrok bo thokjakya, jinga bo thokjakya. Oro tam tam rohorkha phantok, kangro, jinga, mikhumu. Abo bwtwi khe chana se saimya. Sudu jinga no baja khai chana simi saimano, tei kangrok no baja khai chana simi saimano. Hingke bai song oroni to. Mui tukha abo to tini chai thanai. Hingke tabuk mai chasinai, hingke tini bagwi vlog mwswk wngsinai. Kisa norok bai haino hai kwtal vlog malainai. Jotono hor kaham, good night.